saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ matukũ 6 mwei wa 8 mwaka wa 2024, nĩ mũthenya wa kelĩ. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Edwin Sifuna kwasya kana vai mũaanĩko kyamanĩ kya Azimio. Ngwatanĩo ya manasi na isikya kwĩkĩa saii wa wĩw'ano wa ũsyokethya wĩanĩ. County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto kwasya nĩmeyũmbanĩtye kũvulana na aĩthi ma kuma Somali. Na Spika Mwanthi na MCA Ndawa kũkũlya alimũ ma ECD Masakũ maikalike ngwatanĩonĩ sya andũ mena wendi woo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, kana ũthi mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twambĩlĩlya, mũandĩki mũtĩnĩka kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna yu easya vai mũaanĩko nthĩnĩ wa kyama kya Azimio na kana syama syonthe nikwatene na niũkwata mbau ĩtambya yĩu ya ũtongoi nthĩnĩ wa kyama kya ODM. Sifuna nĩwaisye kana ĩtina wa amwe ma amemba ma ODM kũnewa mwanya wa ũthũkũma na silikalĩ, nĩvethĩiwe na livoti mbingĩ sya mũaanĩko nzamanĩ ii ila ite sya w'o. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio kũkomana ũmũnthĩ na kũvĩtũkĩthya moalyũku ma ũtongoi wa ũlei mbungenĩ, Sifuna nĩwathingila vayingwa mũaanĩko nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ. Aiweta syama ii syonthe nĩsyakwata mbau moalyũku aa vala Junet Mohamed yũkũtw'ĩka mũnene mweũ wa ala anini mbungenĩ, na Mwandu Millie Odhiambo aitw'ĩka whip mweũ wa ala anini. Kwa hivyo kumekuwa na kikao cha wabunge wa Azimio na wameidhinisha kwa kimoja kwamba hao ndio watakuwa viongozi wa Azimio ndani ya bunge la kitaifa. Nataka niseme asante sana kwa niaba ya chama cha ODM kwa kuunga mkono pendekezo letu. Vyama vyote tanzu vya Azimio viko pamoja, vimeungana, hakuna mgogoro ndani ya muungano mzima wa Azimio. Tunazidi kufanya kazi yetu kama wale ambao ni wachache ndani ya bunge la kitaifa na bunge la Senate. Nĩ moalyũku ala makwatwa mbau nĩ kyama kya Wiper na kũmina nzeke sya mĩthenya kauta kana nĩnavanĩte kũnengana masyĩtwa kĩvathũkany'o kwa ngwatanĩo ya Azimio kũsindana na ODM myanyanĩ ĩno. Nataka nikuthibitishie kwamba chama cha Wiper kiliwakilishwa katika mkutano huu. Naibu kiongozi wa walio wachache Mheshimiwa Robert Mbui alikuwa pale kutoka bunge la kitaifa. Mheshimiwa Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui na ndiye naibu wa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate alikuwepo, na wabunge wengi wa Wiper. Unavyojua mimi ni katibu, mikutano yote inaanza kwanza kwa kuchukua sajili ya watu ambao wako kwenye mkutano huo. Sajili hizo zipo, iwapo kuna mtu ana swala lolote, ninaweza kuwaonyesha sajili hizo, lakini hizo ni documents zetu sisi wenyewe. Lakini nimeziweka kwa ajili ya watu ambao wataibuka na hadithi ambazo si za kweli, na kwamba kuna mtu ambaye amesema hili ama lile. Kwa hivyo muungano huo uko imara na hamna mgogoro wowote ndani wa muungano. Na ĩtina wa Mwandu Millie Odhiambo kũvĩtũkĩthw'a kwosa mwanya wa ũtongoi mbungenĩ, yu nguthu ĩmwe ya ayumbe ma aka nthĩnĩ wa kyama kya ODM na ngwatanĩo ya Azimio yĩkũlya kyama kya ODM kĩnyuve Mwandu ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga kũlika ũtongoinĩ wa ĩũlũ wa ODM nthĩnĩ wa ũmwe wa myanya ĩla ĩnatiiwe yĩ mĩthei. Na tunasema katika yale mabadiliko ya uongozi wa chama cha chungwa, uongozi wa juu, na sisi pia tunataka tupate mama ambaye wakati maamuzi yanatengenezwa pale, atakuwa pale na yeye pia ataweza kuzungumzia yale makundi ambayo tunaita affirmative groups, wakiwemo kina mama, vijana na wale watu ambao wako na ulemavu. We are all aligned and we are saying that the woman that we are putting forward to represent the women of Kenya, to represent the women of Azimio, to represent the women of ODM is Her Excellency Madam Gladys Nyasuna Wanga, who is also the governor of Homa Bay. We are saying she's capable. We have seen her leadership in the last parliament as the chair of finance. She did so well. She excelled. As you have heard, she is the chairman or chairperson of ODM in Homa Bay. You have seen her excellent track record as a governor now. We know Baba cares and he understands why it is important to include women in the remix. So those vacancies, we are asking at least one of them again to be given to a very able woman. ODM has raised, has brought up very quintessential women who can handle any situation. Na yu mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna nĩwalũmĩlĩĩlya nĩmeĩthukĩĩsya kĩĩo kĩĩ na ũneenany'a nĩũendee. Atongoi ana ma ODM, anini ma mũnene wa kyama kĩĩ Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho, ũla wĩ mwene kĩvĩla ODM John Mbadi, vamwe na Opiyo Wandayi, nĩmanatiie myanya yoo ũtongoinĩ wa ODM ũndũ ũmwe na Azimio mbungenĩ, no kana kũtw'ĩka maminista eũ olote silikalĩnĩ ya President William Ruto. Kila wakati ambapo kuna suala la kuzungumziwa, utaniona nikiwaambia kwamba tumeita mkutano wa kamati kuu, mkutano wa PG, mkutano wa vitengo vyote vya chama. Kwa hivyo, suala hilo zima tulisema wakati tulikuwa na mkutano wa mwisho kwamba kutakuweko na consultations ambazo zitaendelea na hapataharibika jambo lolote, kwa sababu si mara ya kwanza kumekuweko na vacancies katika chama, na kila wakati tumeweza kupata formula nzuri ambayo inaridhisha kila mtu wakati ambapo tunajaza mapengo yanayoachwa na watu ambao wanaondoka. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mbungenĩ nĩ mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũvulana na aĩthi ma ngamĩle ala meũtonyeleela kauntinĩ ya Kitui ĩvindanĩ yĩĩ ya mũnyao na ndĩthya ya ngamĩle kya vinya makuĩte mĩio myai ya kaũ na kũnyamasya ene nthĩ kwa kũĩthya mĩũnda yoo. Ruto aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka wodinĩ ya Mutha Kitui kya ĩtheo kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kĩsionĩ kya Mutha na Ikandanĩ, vala wenda ene nthĩ kũtetheanĩsya na maovisaa ma volisi kumya livoti ĩũlũ wa aĩthi asu ma ngamĩle ala meũtwaĩĩsya mavithũkĩa, vala waweta ũseseei nĩ mũthingĩlĩĩle mĩvakanĩ ĩla yĩthĩĩtwe na ithokoo. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Zikipanda ile ingine ya hifadhi. Kipchumba Ruto, County Commissioner wa kaunti ya Kitui, nũmya wĩtano kwĩ ene nthĩ ma Mutha na kauntinĩ ya Kitui kũkũna livoti kwĩ maovisa ma volisi ĩvinda ĩla aĩthi ma ngamĩle matonyelele isionĩ syoo na kwambĩĩsya kũmanyamasya. Kipchumba aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka na maovisa ma ũseseei wodinĩ ya Mutha kũnengane lĩu wa ũtethyo, vala waweta kana aĩthi ma ngamĩle na ala methĩĩtwe maitonyelela kauntinĩ ya Kitui ĩvinda ya mũnyao yavika nĩmeũvulana namo na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmekala na mũuo. Ili wasisumbue watu. Mkiona kule, tafadhali mpige report. Tutatuma police officers ili wasaidie nyinyi. Sawa sawa. Alafu tumepanga mipango ya kuchunga nyinyi pamoja na hiyo maneno ya ngamia. Sawa sawa. Na nimeambia kama wanataka nyasi, ni sharti waombe. Na wakikuja wasikuje na bunduki. Tutashika hiyo bunduki, tutapokonya na tutakuja ikae kama question mark, kwa sababu itasumbua watu wetu. Umesikia? Lazima tuchunge nyinyi. Aĩthi aa ma ngamĩle methĩĩtwe melika kauntinĩ ya Kitui na ndĩthya yoo ya ngamĩle makuĩte mĩio myai ya kaũ, vala ene nthĩ makũlw'a ethĩwa nĩmaũnengane mĩũnda yoo kwĩ aĩthi asu kũmanenge kwa wendi, ĩndĩ ti kũtelemw'a nĩ aĩthi asu. Ni sharti wakuje waombe nini? Nyasi ama malisho na maji, lakini wasikuje na nini? Bunduki. Because tuko na bunduki, mwenye atakubaliwa iwe na bunduki ni serikali, ni police officers, si raia. So, Sub County Police Commander atakabiliana na wale ambao watakuja na bunduki. Na mtusaidie, piga report, tutasaidia nyinyi. Ĩngĩ, County Commissioner nĩwenda ene nthĩ kũtetheesya maovisa ma volisi vamwe na makivu kũkita na nzovi mbatane, vala waweta kana nzovi na ndawa sya kũmila nĩsiendee na kwananga amũika aingĩ kauntinĩ ya Kitui, vala vanakũsiwe ikw'ũ kumana na nzovi, vala wenda makivu matetheanĩsye kwa vanene kũkitana na ũtwi wa nzovi isionĩ. Maneno ya pombe, pombe haramu na dawa ya kulevya, Serikali imesema lazima tuangamize. Wakina mama, si mnajua watu wetu wakimeza pombe mbaya, dawa mbaya, kichwa inaharibika. Si ndio? Kichwa inafanya nini? Haiwezi saidia sisi kwa maendeleo ya taifa letu. Piga ripoti kwa ofisi ya chief, na chief, tafadhali msicondone maneno ya pombe haramu na dawa ya kulevya. Na ukipatikana, tutakukimbiza wewe, kwa sababu hakuna kitu ambacho chief hajui kwa location yake, si ndio? Ako na assistant chiefs, ako na village elders, community policing na nyumba kumi, wamejaa hapo. Na kama kuna pombe, wanajua. O na ũu wĩ o vo, nĩwenda ene nthĩ kũkwata mbau silikalĩ no kana kũkwata maendeeo, vala wenda ene nthĩ, na mũno mũno asyai, kũvatana syana syoo na mĩatĩanĩo ĩla ĩvangĩtwe nĩ amũika ma Gen Z kũleana na ũthũkũmi wa silikalĩ. Kuna ile homa ilipita Nairobi ya vijana ambao tunaita Gen Z, haikufika kwetu na hatutaki kuja hapa. Tuongeleshe watoto sawa sawa, na serikali imesikia maneno. Ukiona mawaziri wanaenda nyumbani, ilikuwa kazi rahisi? Si ilikuwa ngumu? Unaambia watoto wa watu waende wapi? Nyumbani. Wengine wakaletwa. So serikali imesikia maneno ya Gen Z. Tuongeleshe watoto wetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Kibwezi na kaũndĩnĩ ya Makueni kwa w'onthe nĩmendeka kũĩkĩĩthya vena ũsesei mwĩanu wa atwai ma mota sya bodaboda nĩ kana kũminana na syĩko ila syĩkĩthĩte mũno sya atwai aa ma tũmota kũawa na kũvenwa tũmota twoo ila makuĩte ateja mũno mũno masaanĩ ma ũtukũ. Maineena na ĩtina wa ũmbano wa mwanya kũneenanĩsya ũndũ wa kũendeea kwaĩlya ũthũkũmi sektanĩ ũla waendeea mũsyĩnĩ ũsu wa Kibwezi, atwai ma tũmota o ĩngĩ nĩmakũlw'a vethĩwe na ũũmwe na atwai onthe ma tũmota kwĩthĩwa mesene kwa vakuvĩ nĩ kana kũvula amwe moo ala makothaa ũtũmĩka kavindanĩ ka ũng'ei wa mota. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Na matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Stephen Mwangangi, atwai aa ma bodaboda nĩmaũya mũno kwongeleka kwa syĩko sya amwe moo kũawa na kũvenwa tũmota twoo nthĩnĩ wa myaka ĩtaminĩte kũvĩtũka. Vala matũla mũtĩ ũkava wa ũsesei mũsyĩnĩ wa Kibwezi kwa kũlela kĩthitonĩ kya kũkitana na mbũlĩli na ing'ei sya tũmota. Katika mji huu wetu wa Kibwezi, tumekuwa tumepoteza security, watu wetu wa bodaboda wanauawa, wanateswa na wananyanyaswa. Kwa hivyo tunaomba tupatie security na kuwe na uwiano baina ya bodaboda na wana washikadau wa security hapa mjini. Mara kwa mara tumesikia wana bodaboda wameuawa, wana bodaboda wamepokonywa pikipiki, wametekwa nyara. Kwa hivyo mambo kama yale tumeyazungumzia. Jambo la pili kuhusiana na usalama, tumekuwa na mikwaruzano na maandamano baina yetu na askari ama security agents. Ndipo sasa tumeamua kukaa chini kuongea na kuongea sala ikiwa kipaumbele ili tuweze kuja kwa pamoja na kusonga kwa pamoja. Nĩ kumana na kĩĩ vala menda maovisa ma volisi mũsyĩnĩ ũũ kũsyokea patrol syoo sya kĩla ĩvinda mũno sya ũtukũ kũĩkĩĩthya ũsesei. Vala ũte na kĩĩ mendekethya kwĩthĩwa na ũandĩkĩthya na kũiwa kwa record sya atwai onthe ma tũmota nthĩnĩ wa kĩla stage ya soko ũũ, nĩ kana kũvula amwe moo ala methĩĩtwe maikwatĩana na ing'ei sya tũmota kũvangĩthya nzama sya kũvena anyanya mota syoo mũno ĩvindanĩ ya ũtukũ. Kwanza, tukianza na nidhamu katika stage zetu, tuwe na ushirika na pia tupendane na tuungane pamoja kama wanabodaboda wa Kibwezi, ili kwamba tukalete uwiano na amani katika hii Kibwezi yetu. Zaidi ya yote pia tumeshikana na tumeelezea mambo mengi. Tutakuwa tunafanya mikutano kila wakati, mara kwa mara, maybe mara moja kwa mwezi na kadhalika. Kavindanĩ kau nĩmaendeea kwĩkĩa mĩtalatala mĩthĩanu ya ũndũ wa kũendeea kwaĩlya ũthũkũmi ũũ wa ũtwai wa bodaboda. Kama wana bodaboda, tuwe na nidhamu katika stage zetu. Yes. Tupende wateja wetu, tuwabebe kwa heshima na tuwapende wote, mama, watoto na wazee, wote tuwabebe kwa heshima na tuwapende. Tuachane na matusi, tuachane na kunywa pombe, tuachane na bangi na tuachane na mkoka. Na tumeamua zote kwa pamoja, tupende customer zetu na Kibwezi iwe na amani. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ngwatanĩo ya manasi na aisikya nĩmeekĩa saii wĩw'ano katĩ woo na mũvea wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ wa kũsyokethya wĩanĩ, mayonany'a mwambĩĩo mweũ wa ũthũkũmi. Aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩa saii kĩla kĩĩvikĩtwe nĩ mũtaalamu wa ũiiti PS Mary Muthoni na mũnyanyae wa kĩwĩa wake Harry Kimtai, nĩmaisye kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Wĩw'ano ũla weekĩwa nĩ ngwatanĩo ya aisisya na nurses vaa Kenya na mũvea wa ũima wa mwĩĩ, wĩw'ano ũla ũkũsĩĩa athũkũmi aa ma ũima wa mwĩĩ makĩsyokethya wĩanĩ ĩtina wa kwĩtĩkĩlana ĩũlũ wa maũndũ amwe ala manendaa meanĩĩw'e. Nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatongoew'e nĩ andĩki anene mũveanĩ wa ũima wa mwĩĩ na Secretary General wa kyama kĩĩ kya Kenya Union of Nurses and Midwives, Seth Panyako, yu athũkũmi aa nĩmeũkwata mbesa sya risk allowance, uniform allowance, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Seth Panyako akĩweta kana ũũ nĩ wĩw'ano wa mbee na ũla waete ũvuvũkyo mũnene kwa athũkũmi aa. We have met some grounds which are going to be a foundation to achieve what we have. But one of the key issues is that the government made a promise with us in 2017 of enhancing our uniform allowance, collective bargaining agreement, uniform allowance, and nursing service allowance and risk allowance. In this CBA, we have gotten our risk allowance, we have gotten our uniform allowance enhanced by 5,000 shillings. We expect it to go up to 25,000 in subsequent CBAs. Mũandĩki mũnene maũndũnĩ ma ũima wa mwĩĩ ma wanda kana public health Mary Muthoni na mũnyanyae mũandĩki mũnene maũndũnĩ ma ndawa kana medical services Harry Kimutai nĩmathingĩlĩla kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana wĩw'ano ũũ nĩwĩanĩĩw'a na kũmenda athũkũmi aa kũsyoka wĩanĩ kwa ũthangaau. This is the union that has not gone even on industrial strike in a very, very long time, because we have been in conversation and we have agreed on a number of issues, and they have been patient, and you can see patience pays. Secondly, this is the first ever collective bargaining agreement with the Ministry of Health, and we are happy to achieve it together and again implement the same together. So I want to ask my dear brother Panyako that the same patience that has seen him go through this and agree with us is the same kind of issue that we would want to continue working together. I want to assure the union that, as agreed in this collective bargaining agreement, we shall endeavor to deliver on our part as a government. Our request, therefore, is to the union to urge their members to continue dedicating themselves to delivery of service at this very critical juncture where we are implementing universal healthcare coverage. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩsyavika ĩvuso ĩseo ya kwosa ũthũmũo, ĩndĩ eka nambe kwosa woni wa Patrick Mang'oka Mweũ aĩtye, Azimio yĩna mũaanĩko, Sifuna aeke ũtũkenga. Cyrus Vundi wa Ndothya nake aĩtye, Azimio ndĩvo, mwana ũũ Sifuna eeka ũtũenjoy mwa. Na ĩndĩ nĩ mawoni moo na nĩtũũtũnga mũvea nũndũ wamo. Eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila ikwataa mbua ya katĩkatĩ wa milimita 500 na milimita 700. Mbũsĩ mbingĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ syĩmbũaa kĩw'ũ ĩvinda ya mbua, na mbingĩ syasyo syusũĩte mavia na kĩthangathi. Ta kĩlomita 6 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, lelũnĩ wa kũthi Wote nũkwĩthĩana na ũsĩ wa Mwania. Ũsĩ wa Mwania nĩ ũmwe katĩ wa mbũsĩ ila ikwatĩkanaa kauntinĩ ya Masakũ, na wĩ na wendeesyo wa metho kana wĩ na mavia ala me kĩvathũkany'o mũno na mavia angĩ, na maumasya atalii nthĩ sya kũasa kũka ũmona. Kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mwania kĩtũmĩkĩte kũseũvya silanga wa Mwania. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũnti ya Masakũ, Stephen Mwanthi e mũamba na ndongoi ya ala anini Judas Mbili Ndawa nĩmaumya wĩtano kwĩ alimũ ma ECD kaũntinĩ ya Masakũ mevethane na kũlika ngwatanĩonĩ syĩ na andũ mena mawendi moo. Maiweta kana kuma ũmbano wa alimũ aya ũla ũnaĩtwaiw'e kyumwanĩ kĩthelu, ala manatongoesye kĩkalo kĩĩ aingĩ moo ta ate alimũ ma kaũnti ya Masakũ, ĩndĩ nĩ alimũ kuma sukulunĩ sya kĩmbene. Ndongo ithi nĩsyamaĩkĩĩthisye alimũ aya walany'o wa Scheme of Service, mbunge o vamwe na ngavana wa kaũnti ya Masakũ ta maũkwete mbau na kũmenda, kana kũmenda methĩe na wũmĩĩsyo kavindanĩ kala mũtalatala ũyũ ũendee ũsukumĩĩwa kũtw'ĩka mwĩao. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ndongo ithi iineena na andĩki ma maũvoo nĩsyaweta kana ũmbano ũla ũnatwaiwe nĩ alimũ ma ECD mũsyĩnĩ wa Masakũ kyumwanĩ kĩthelu, aingĩ moo ta matanaĩ athũkũmi ma ECD kaũntinĩ ĩno ya Masakũ, ĩndĩ nĩ andũ manaĩ na mawendi moo ene. Nĩtwonie o section ya alimũ maitũ ma ECD kana sukulu ii sya chekechea, mekalĩte nthĩ vandũ mayasya mekwenda kaũnti ya Masakũ ĩ-implement issue ya scheme of service ya alimũ maitũ ma ECD. Na kĩla tũkwendaa kwasya nĩ kana asu nĩ andũ menda ũkalaa ta ala angĩ mesĩle shortcut. Mesĩ nzĩa ĩla ya w'o. Alimũ maitũ ma kaũnti nĩmesĩ nĩtaetie motion mbunge ya Masakũ. In fact, ninyie na sponsor motion ya ĩsu mwaka wa 2022, na yavĩta, na mbunge ya katatũ nĩnookie yaete that similar motion, na yavĩtũka mbunge ya Masakũ, yavĩtũka naendie kwa executive. Ala nĩkw'o kwa governor, mathi through na executive kana cabinet yaasya, ya approve yaasya, nĩvaseũvw'e scheme ĩsu ya service ĩla ĩkaĩvaa alimũ maitũ kwĩanana na masomo, na mayĩtha me permanent na pensionable wĩthĩa nĩmekwosa ona mũndũ no ose loan. Emba nĩ issue ya alimũ maitũ ma Masakũ, let us see our employees or their representatives from Machakos. Ti ũkaũneenewa nĩ other counties. Vai mwatũ wĩvuvĩa nongi na jogoo wa shamba wiki mjini. Elĩ aya nĩmamenda alimũ aya mevetangane na ngwatanĩo ithi na maitũmĩa anene moo, o vamwe na ma MCA asakũe kũsukumĩĩa mawendi moo. Na mwĩkũyũ ĩngĩ nĩyo ĩ maume. Na nĩtwonie mũndũ ũkũneena wĩ na wasya mwingĩ mũno vyũ. Na ndeũneena e na wasya mwingĩ mũno, e na nia ya ũtethya alimũ. Aneenaa wasya mũnene na aienda osa kĩla kĩ na alimũ. Yu alimũ measya maĩvĩtwe naĩ, nake oenda ũneena kala kanini maĩvĩtwe naĩ ose. Kwoou nĩndaa ũmũkũlya kwa ndaĩa, tafadhali. You don't have to spend a lot of money nĩ kenda tĩmwe na scheme of service. Ithyĩ ta county assembly na silikalĩ ya Masakũ ĩtongoew'e nĩ Mwandu Mũkumye, ngavana Wavinya wa Ndeti, we are working on that issue and within a very short time nĩtũ implement kĩndũ kyu. 80 kana 90% ti athũkũmi maitũ ma ECD, na andũ maumĩte mena sukulu syoo private, angĩ mena syĩndũ syoo private. Kwoou tũikũelewa ĩla measya metetea ala me katika silikalĩ, mendaa ũmaanisya ata? Vai kũmatetea kwĩ vau, meenda mamaseũvĩsye, nĩmamateteie maseũvye kĩkundi kenda alimũ mambĩĩsye ũtũlwa mbesa. Naitũ twĩ atetei ma alimũ nthĩnĩ na nza, nũndũ mpaka tĩsye payslip syoo nthĩnĩ na nza wa silikalĩ. Tũyĩtĩkĩla mavingũĩthye syĩndũ makatilawa mbesa syoo vate itumi mbanĩu kana mbeanu sya kwĩtha maitilwa. O ĩla ithyĩ twĩvo nĩtũkwosa mĩsaala ta MCAs moo, tũtavye thĩna wenyu, na nũkũimplementiwa. Nũndũ tũmwĩthukĩĩasya, na ngavana ũla twĩ nake Masakũ nĩwĩthukĩĩasya andũ. Vai vata wa ikundi ingĩ kana syĩndũ ingĩ sya mũthemba sya tofauti kũlikwa ku nĩ kenda mamũkenge meũmũtetea. O vamwe na ũu, ndongoi ithi nĩsyamaĩkĩĩthisye alimũ aya wendekethyo woo wa scheme of service ta maũkwete mbau, kwona nĩwatw'ĩka mwĩao me mũamba na ngavana wa kaũnti ĩno ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. 2022 ĩla twavĩtũkisye ya mbee, nĩmambie kwongelwa mĩsaala. Na ĩndĩ 2023, ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya nayo, program ĩsu ya kũseũvya ĩ act, no mpaka vaketha act, no mpaka vaketha mwĩao ũla ũkaatĩĩawa maiseũvĩw'a ĩ scheme of service. Nũ draftĩtwe wĩ kwa executive. Yu tweteelete county assembly ũsyoke wĩ mwĩao, eka motion ĩyo yokĩte, ũsyoke assembly wĩ mwĩao, nĩ kenda nayo county assembly yũke ya approve ĩtw'ĩka mwĩao. Na watw'ĩka mwĩao, yu ũsu nĩw'o ũtonya ũtuma kwĩtĩkĩlya executive kũthũkũma. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. MCA wa wodi ya Mumoni Titus Kasinga nĩwaweta kana silikalĩ ya Kitui ungu wa ũtongoi wake Julius Makau wa Malombe ta ĩyĩte mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlangya kĩsomo kwĩsĩla kwakwa kwa ilasi sya ECD o ũndũ ũmwe na kũandĩka alimũ ma ilasi ii. MCA ũũ nĩwaweta kana masukulu ala mate na alimũ ma ECD nĩmeũthi kũandĩkwa nĩ kenda kwaĩlangya na kũkĩlya masomo. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneenea wodinĩ ĩĩ, Kasinga nũnawetie kana kĩsomo ta kyo kĩanĩ kya syana na vala wathingĩlĩĩla kana serikali ya Kitui ungu wa mũvea wa kĩsomo ta ĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana syana na mũno ila nini nĩsyakwata mũsingi mwaĩlu wa kĩsomo. Kĩĩ kya nzĩ kya early childhood education, that is ECDE. Kĩu nĩkyo tũnengetwe nĩ katiba, Schedule 4 ya katiba. Na kwondũ wa kĩtumi kĩu, ithyĩ kĩ county nĩtũendee kũhakikisya kana kĩsomo kĩu nĩtwakyaĩlya. Twamina kũsyoka kĩvĩlanĩ, namina kũnyuvwa, na ngavana Malombe anyuvwa, nĩtwaanĩisye promise ĩmwe ngavana wawetete, na weevĩtĩte mbee wa andũ, nakwa nĩneevĩtĩte, kana tũkaandĩka alimũ maitũ ma ECDE, permanent and pensionable. Kwĩ alimũ mana exitĩe, ala matanaĩ na mavalũa nesa, na ala mana retire around December, kwĩ alimũ mathũmũĩe wĩa. Na mamina kũthũmũĩa wĩa, kwatiwa masukulu amwe mate na syana, mate na alimũ, sorry. Na ngalĩko ĩyo ya Mũkong'a, twĩ na masukulu thanthatũ mate na alimũ ma ECDE. Na kĩndũ kĩu, ĩkũlyo yĩu nĩyĩthĩĩe yĩũkũlw'a, nĩkĩ masukulu maitũ mate na alimũ ma ECDE? Nĩwaweta sukulu ila ite na alimũ ma ECDE wodinĩ ii ta meũthi kũandĩkwa no kenda syana ũkwata masomo ũndũ vaĩle. Alimũ ma ECD ma sukulu isu, I mean, sukulu isu site na alimũ ma ECDE, kana sikakwata alimũ, nĩkwĩthĩa ũsu nĩ wĩa tũnengetwe na no mbaka tũũthũkũme. Tũkwatany'a andũ maitũ. Ũu nendaa kwĩka that promise that county government ya Kitui kwa sukulu ila main schools sitũ, ĩvo Ĩkongo mpaka kũũya Kanyoeni, nĩnĩsĩ nĩ sukulu thanthatũ. Asu monthe mate na alimũ, tũkahakikisha kana alimũ ma ECD nĩmaandĩkwa within the shortest time possible, nũndũ syana isu siũkwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩkĩte. Na kwoou, in case ĩkũlyo yĩu kethĩa yĩũkũlw'a vandũ vangĩ, ndetheesyei kũyĩsũngĩa kwa ngalĩko ĩsu. Na ngwasya pia nĩnĩ. Ĩngĩ nĩmaweta kana ilasi mbeange sya ECDE nĩsiũthi kwakwa ũthuthya ene nzĩ mavikie kũnengane masyĩtwa ma masukulu ala mate na ilasi ii. Ambĩĩa, nalika nĩtũnakie kĩlasi kya ECD kya katano, ala mumĩte ngalĩko ĩsu mesĩte na kĩu, na sukulu ila syĩtialĩte syĩ na pia ECD classes. Ĩvinda yĩla tũkwĩthĩa tũkwĩka public participation ya maũndũ ma ĩla yĩtawa CLIDIP, ngamwĩsũva, nĩtwambei kũsisya, twahakikishe kana nĩtwa propose sukulu ila sitũ site na ECD classes, twambe kũsyaka ECD classes. Nũndũ no nende ECD yakwa, lakini ũkwĩtha priority yenyu nĩ tofauti. Lakini twoongamana, ũkwĩtha nĩmũngũlya ilasi. Kwoou nenda tũminũkĩlye kĩu, nĩkwĩtha nĩ ũndũ ũmwe tũnengetwe, nĩsĩ twĩ na maũndũ ala angĩ. Kuma Mumonĩ, Mwingi ya ĩũlũ, ngũripotera Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, nzama ya maimamu na atavany'a vaa Kenya, CIPK, nĩyendee na kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũvetangana amũika na ũnywi wa ndawa na syĩndũ nthũku kĩeleelonĩ kya kũmaumya mĩtuonĩ ya mĩatĩanĩo ya wanangĩko. Aineenea Tononoka kyathĩnĩ kya kũneenanĩsya na amũika, mũandĩki wa nzama ĩsu Sheikh Mohamed Khalifa nĩwaisye kana amũika kuma sub-kauntinĩ sya Mvita, Kisauni, Likoni, Changamwe, Nyali na Jomvu, ala mena ũkũũ wa myaka katĩ wa 15 na 30 oyu, me o masukulunĩ, na angĩ nĩmeteele kũthi imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, na kĩtumi kĩanĩu kya ũmbano ũsu wĩ kũmanyĩsya amũika ũndũ wa kũekana na ũtũmĩi wa ndawa na syĩndũ mbatane. Angelina Mose nũkũtũelesya. Ĩkomano yĩĩ na yĩla yatongoew'e nĩ nzama nene ya maimamu na atavany'a ĩvanĩte kũmathuthya amũika kumanwa na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ila itumaa mambĩĩsya nduuthĩ kavindanĩ ka maandamano na kwongeleka kwa syĩko sya kĩũng'endilĩ isionĩ. Lengo kubwa la hafla hii ya leo, tumeleta wataalam tofauti. Jambo la kwanza, namna gani ya kujiepusha wao katika utumiaji wa madawa kulevya kwa ujumla, kuanzia mogoka, miraa, bangi, heroin, brown sugar na cocaine na vitu vinginevyo, na madhara yake haswa kwa wao vijana. Namba mbili, tukawatahadharisha wasikubali kutumiwa na wanasiasa ama mtu mwingine yoyote kuwatumia wao kwenda kuleta rabsha, kutukana wanasiasa wengine, kuharibu mikutano ya watu wengine, ama kwenda kuingia katika maandamano halafu wakakubali kufanya mambo ya uharibifu. Amũika kuma sub-kauntinĩ syonthe thanthatũ sya vaa Mombasa nĩmevikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ vala makũlw'e maikaĩtĩkĩle ona vanini kũtũmĩka nĩ ateti kũete nduthi isionĩ kana kwananga mali ya ene nthĩ. Wajifundishe namna ya kuishi kabla ya ndoa na wakati watakapokuwa na ndoa, na umuhimu katika Uislamu kuoana. Wasikubali mambo ya LGBTQ kabisa. Hao ni watu wabaya wasiofaa katika maadili yao duniani. Na jambo lingine ni kuwahimiza kwamba watunze amani. Amani ni kitu muhimu, ndio kitafanya wao waweze kusoma. Amũika ana ala nĩ katĩ wa myaka 15 nginya myaka 30 nĩmakũlw'e kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũlũmĩĩlya mũuo isionĩ, na mũno mũno kavindanĩ kaa syana sya sukulu syĩ mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga sukulu. Therefore, ni muhimu sisi kama baraza la maimamu mara kwa mara tuweze kuwapa nasaha vijana wasikate tamaa kwenye masala ya kusoma, wasikate tamaa kwenye masala ya kutafuta kazi na kupata kazi. Na baada ya kupata kazi, kama Waislamu, huwa kijana kama yule, ikiwa ni mwanamume, lazima atafute mke wa kuoa, na kama ni msichana, atafute mume wa kumwoa. Hapa ndo pahali ambapo tumewafahamisha. O na wĩ vo, kwĩanana na nzama ĩĩ ya CAPK, ĩkomano yĩĩ yĩvanĩte kumya maũvundĩsyo kĩvathũkany'o mevo ma kĩwĩa na ma ũtũĩka, vala mawete kana yu nĩmavanĩte kwambĩĩsya kũtwaĩsya maũvundĩsyo aa kauntinĩ syonthe syĩ 47. Mambo ni haya haya, kuweza kukaa na vijana, kuwapa nasaha, na haswa hili jambo, na tunavyojua jambo la muguka hili na mairungi na nini liko sana sana katika hii coast, na tunaona kwamba watu mpaka saa hii hata serikali ya county inapambana na hili mambo nini ya muguka. Kwa hivyo tumeona tuanzie hapa, tuweze kuzungumza na vijana na kuwahimiza mambo ya amani, pamoja na kuwapa ile maadili, wawe vijana ambao wanaweza kuwajibika. Tunajua kwamba hakuna umma wote ambao utaweza kuwa na nguvu bila kuwa na vijana wenye kuwajibika na kujitolea. Lakini ukiwa na vijana ambao ni wazembe, vijana ambao wamechanganyikiwa, wanakula vitu ambavyo havieleweki, sasa huo umma umekufa. Na sisi kama Waislamu tunaona kwamba lazima tujitayarishe, tuwatayarishe vijana wetu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũthũkũmi wa kĩwanza kya Koma Bus Terminus kũya Matungulu, kauntinĩ ya Masakũ, wĩkwatiw'a kwambĩĩa kwa ĩvinda ĩkuvĩ mwei ũũ, ĩtina wa kwĩthĩwa kĩteũthũkũma kwa ĩvinda ya mbee wa myei thanthatũ. Ũu waumbũlwa nĩ Cosmas Ngula Masesi, mũũngamĩi wa wodi itano sya Matungulu, e mũamba na MCA wa Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaulaki, ala matambũkaa kĩwanzanĩ kĩĩ kũsũngĩa maũnyung'unyĩsyo ma ene nthĩ ala meũteta nduka syoo kana ioski ninavetiwe vaa na nzĩa itesĩwe. Aa maweta kana no nginya mĩtalatala ya kwĩkĩa viasala ingĩ kĩwanzanĩ kĩĩ yĩatĩĩwe na kũĩkĩĩthya kana vai na ngusanĩsyo o na ĩmwe. Kana kĩwanza twaĩlĩte ũvingũa na ene nthĩ ma vaa maikwata mawĩa, na tũitũngĩanĩa biashara ya Koma, wĩthĩle kĩla mwene nthĩ wĩoo nĩwakwata o kaindo. Ĩyoo kwakya nĩtũnavetangie ivanda ila inĩ vaa nũndũ wa kwĩtha syalikile vaa vate mũtalatala, andũ asu meteile mũomo ĩtina meekĩa ivanda vaa kĩwanzanĩ nthĩnĩ. Ivanda syavetwa vaa nĩtũnatwaie Koma twa book nthĩnĩ wa OB, na mũndũ w'onthe wĩ na kĩvanda no ũseo aĩ maovisi ala maĩlĩte maitũ ma transport, aneene na ovisi ũla wĩ vau, anewe mwanya wa kwosa kĩvanda, ĩndĩ atwae vala kĩtha kĩitwawa. Kĩwanza kĩĩ kyavingũwa, economy ya andũ ma Koma yĩtha yambata mũno, na Koma ĩimea. Twenda kwasya, vai serikali yaka syĩndũ syayo kana invest ya in a private land. Ũmanyi ũla wĩvo nĩ kana kĩwanza kĩĩ title yakyo nĩ ya county. Na nĩ vava ndi insist kana nditw'ĩka mwene nthĩ ũla ũkwasya kĩwanza avingũĩwe akũnĩe biashara vava. Etha ve syĩndũ ingĩ syĩ vu nthĩ sya society na county, mai ma deal, kĩwanza kĩendee na ũthũkũma. Tũina thĩna na mũndũ. Society yona right ila syayo, na county yona right ila syayo, of which syonthe syĩthĩawa syĩ limited by certain factors. Mai maminanĩe syĩndũ syoo kwĩ ĩtina na kĩwanza kĩivingũa as soon as now. Kĩwanza kũvingũa kwa kĩwanza kĩĩ kwĩna manufaa manene mũno. Mbee kwa mwene nthĩ, twĩtha twa create employment. Ĩla tũtindĩaa kwasya ma Gen Z manengwe mawĩa. Vaa vetha ve wĩa mwingĩ mũno ũthũkũmĩtwe, na ene nthĩ maikwata mbesa. Na kĩsio kya Koma kĩyambatya standards syakyo sya living. At the same time, county nĩkwata revenue, ĩtonya ũserve andũ mayo. Nĩtinda nditw'e malelũ, nĩtinda nditw'e sivitalĩ syĩ ndawa. Ndiĩwa vanava county ndĩkĩte ona, na nĩ mbesa ila sisi tũũmantha. Ii nĩ mbesa ikomete vava sya ũtethya mwene nthĩ. Kwoou ũũngami wakwa nĩ kana society nĩngũmĩtw'ĩka vala vatonyekana, county nĩngũmĩtw'ĩka vala vatonyekana, but the basic thing nĩ kĩwanza kĩvingũe, tũtonya kwata revenue na syĩndũ isu ingĩ iatĩĩa mũtalatala ũndũ syaĩlĩte kũatĩĩa. Tũisonga na mbee, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ Mary Muthoni nĩwakũlya Akenya maikethĩwe na kĩũyũ ĩtina wa ũwau wa monkeypox kũvika nthĩ ya Kenya. Aiweta kũvikĩa oyu no kĩko kĩmwe kĩla kĩminĩtwe na ũlivoti wa kaũndĩnĩ ya Taita Taveta, na silikalĩ nĩyĩkĩte mĩtalatala mĩthĩanu ya ũsiĩĩa kũnyaĩĩkya kwa ũwau ũũ. Kavindanĩ kau, nĩwavyaĩa itheka nzeke sya kana mũvango wa mwaitũ kũtetheka wa Linda Mama nũvetangĩtwe nĩ silikalĩ, na vala umbũla kana nũũkonw'a nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa ũiiti wa SHIF. The monkeypox. This is a disease that has been identified. One person was identified at the border, but I want to ask everybody to remain calm. It is not critical at this juncture. It will be important to note that we have already enhanced surveillance in all our border stations to ensure that we screen all the people coming into the country. And we have also started contact tracing, because if there is something that has been identified in the country, it is important to note, and especially if that disease is infectious or contagious, to note who are the people that he met, because he was a male. Who are the people he met? Did he have contact with them, or did he just pass the country and entered into another country? Therefore, if you realize that you have probably signs and symptoms, it would be important to rush to the health facility, because this mpox is treatable. So it's not something that you should really worry so much. Skin rash, fever, sore throat, headache, it is important that you seek medication. And I want to assure all the mothers in this country that the government is a listening government. Linda Mama is going to be in the social health. Haiendi mahali. Because the health of our mothers and the children is very key. So let us not have some other stories. I'm telling you now, as the PS and from the Ministry of Health, that Linda Mama is there. This year alone, we have injected about 2 billion shillings for the program alone. Therefore, let us not get worried. We will continue. And as I stand here, because we have not completed the rollout of social health insurance, it is good to note that NHIF is still in force until and when we roll out to social health insurance. Right now, what is happening is registration to social health insurance. But NHIF, if you go to hospital, you should still be comfortable to use the card. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba ũlekany'a na maũvoo asu, twosa ũthũmũo ũngĩ, nĩtũsyokethaĩte na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvano ũũ nĩũkany'a mateleva kana ve na kona kauta syĩ mbee lelũnĩ, na nĩmaĩle ũtwaa ngalĩ mbola na mayaĩlĩte kũvĩta ngalĩ ingĩ lelũnĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kalivu tũsonge na mbee. Mũnene wa maminista ũla ĩngĩ nĩ minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi ũmũnthĩ nĩwakomana na atandĩthya kuma nthĩ ya China na aandĩki ma maũvoo ala mamũthokeie ovisinĩ mũnene wa Railways, vala methĩiwe maineenanĩsya ituĩ sya vata, mĩvango myaĩlu ta kwaĩlya ngwatanĩo na ũnyanya, ila nĩ ya kũlũlũmĩĩlya ũnyanya mbeange, ngwatanĩo sya kĩũteti na ngwatanĩo sya ũkwati katĩ wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ya China. We highly appreciate the host government and the hospitable Kenyan people recognizing the contribution of the Chinese community. The meeting today between the PCS and representatives of major Chinese agencies, investors, contractors, and associations in Nairobi speaks volumes about Kenya's firm commitment to stronger international partnership in its pursuit of the bottom-up economic transformation agenda and national development. The embassy will continue to exert its utmost efforts to consolidate and further the long-standing friendly ties between our countries and enhance friendship between our peoples. I wish to assure the Chinese business community and the media that they are key stakeholders of the Kenya-China strategic partnership. We value your presence in Kenya and active participation in deepening this partnership. It is gratifying to note that both governments have institutionalized the joint technical teams for purposes of implementing the joint vision. The joint technical teams coordinated by the Ministries of Foreign Affairs have made considerable progress, including reporting on their activities for the first quarter. They also held a retreat at the Huawei regional offices in which stakeholders in the ICT sector participated. Given China's position as Africa's largest trading partner, FOCAC provides an important cooperation platform where Africa and China hold consultations at equal levels, reinforcing understanding and building consensus on critical decisions. The ultimate aim is to strengthen the friendship and cooperation for a people-centered win-win situation. Ene nthĩ kuma ũtũinĩ wa Mũkunĩke, Thika East, kaũndĩnĩ ya Kiambu, nĩmaendee kwĩkala kĩvindunĩ kwa ĩvinda ya myaka 2 kumana na thĩna wa mwaki wa sitima. Ene nthĩ aa nĩmaelesya wia wa ũvungũlu wa mũuo na kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ kumana na kĩvindu kya ngokomi. Ene nthĩ aa measya sitima weekĩiwe mwakanĩ wa 2022, na ĩtina watilwa kwa nzĩa ila mataaĩsa kũelewa vala meekaĩla atongoi kĩsionĩ kĩĩ kwĩw'a kĩĩo kyoo. Nĩtwaĩlĩle yu nĩneena kwa niaba ya community, nũndũ ithyĩ tũtũĩte vaa twĩ na thĩna mwingĩ wa kyeni, tũina vandũ twonaa kyeni ithyĩ. Sitima tũwoneaa Makutano, tũkawonea Magũgũni. Yu ĩkũlyo yitũ nĩ atĩĩ, kĩla myaka 5 yathela ithyĩ tũendaa water tank na tũkachagua mũndũ ũkwĩtwa MP, ambapo nĩwe wĩna authority wa kũtwĩkĩa sitima vaa, na mbesa syĩsĩlaa mokonĩ make. Yu tũshangaa ĩ, myaka 5 yĩũka ũthela, o ĩla ĩngĩ yathelile tũte sitima, atwĩkĩĩa phase one. Na phase one ĩtanavika mwĩso yooka yatilwa na transformer yatwawa kũla tũtesĩ, tũtesĩ yakuiwe nũũ. Andũ ma round phase two o tweteele. Yu tũũka ĩngĩ myaka ĩno 5 yĩũka ũthela ĩngĩ Alice wĩ kĩvĩlanĩ, ũtatwĩkĩĩa sitima. Kwani ithyĩ ko twĩ ndiwa? Ko twĩ syana ndiwa? Na mbwe tũsakũanaa, nĩkĩ tũtanewa huduma ta andũ ala angĩ, tũkekĩwa sitima? At least, mũndũ alekw'a vaa laminĩ, tũkaeka ũvũĩwa vaa kĩvindunĩ. Mũndũ aivika kwake nĩ thĩna. Vaa twĩkũnĩwa vaa, tũkakũnwa syũma, ũkavenwa syĩndũ ila wĩ nasyo, ũivika kwaku ndwĩ kĩndũ. Yu tũkeeka ata? Tũkenũkaa mũthenya kana ithyĩ tũkekalaa twĩ Kenya yĩva ĩno tũtakwataa kyeni? Na tũũthi kũla kũngĩ, ona tũkathi tũkethĩa akaunti ila ingĩ andũ nĩmatethetw'e na silikalĩ no ĩla ĩmwe, president no ũmwe, MP twĩ nake, hatukukosea tulichagua. Lakini tũinona huduma ũla wĩmbwaa wĩ nthĩnĩ umaa vala ve MP. Alice twaũtũma ko waendie to, ndũtũetee sitima, nũndũ ĩsu ĩ right yitũ. Andũ aa ma kũu Mũkunĩke 14 Force, Matathia na Kĩtovoto nĩmembĩtie ũmũnthĩ nĩ kana nĩmatetheesye wasya woo kwĩw'ĩka, nũndũ wasya woo makilasya maneena ũkavivinywa, wasya woo maneena ũkavivinywa. Kũu nĩkumĩisye thĩna mũnene mũno wa insecurity kuma ĩla sitima syatililwe. Kwasyoka andũ amwe moka matinda makengetwe nĩtũmũetea sitima siũkaa. Masyoka moka maete transformer ilĩ, na twĩkalangĩte transformer syatiwa na siikw'o. Sitima ila syekw'o, andũ ala maethaa na sitima kũkũ, woka watilwa, watw'ĩka kana radius ndĩnetĩkĩla. Matwonasya radius ndĩnetĩkĩla ata na transformer ĩsyokĩte? Metha mekĩie transformer isu nĩ kana radius ĩsu ĩthe yĩ available. Investors namo aingĩ ma kũu kwitũ Mũkunĩke nĩmambĩĩe ũthama, nũndũ maitonya kwĩkĩa biashara vandũ vate na sitima. Sitima nĩyo kĩla kĩndũ kyonthe kũlingana na saa ii ũndũ kũvw'aa. Mũndũ ũkwenda ĩkĩa kĩnyosi, ve mũndũ ũkwenda ĩkĩa cyber, ona ketha no nduka, nũkwenda ũthoosya vika masaa ma wĩonĩ, nũndũ andũ aingĩ kũu maumĩlaa ivalũanĩ saa 1. Saa 1 ndĩso ũkothoa nduka kĩvindunĩ. Mũndũ akendaa vala ve na kyeni. Ene nthĩ ma kĩsio kya Msumarini, kauntinĩ ya Kilifi, nĩmaendee kwĩkala na wia na wa kũvithũkĩwa kũvenwa kĩtheka kyoo kya eka 162, ona ĩtina wa mwamũlo wa koti kana mayaĩlĩte ũkũĩthw'a kĩthekanĩ kĩu. Kwĩanana na ekali aa, nĩ kana nĩmethĩĩtwe maivithũkĩwa nĩ amũika mayovete na mbũta na mangi, na vala kũvikĩĩa oyu andũ ana maumĩtw'e na kũkoma sivitalĩnĩ yu. Ene nthĩ aa metũla mũtĩ maovisaa ma ũseseei kwa kĩla meũweta ta mesene na ala mekwenda ũmavena kĩtheka kyoo. Nani? Nani? Mwanangu jana alikatwa panga kabisa, sijui yuko wapi, sijui amekufa, sijui bado yuko hai. Na huku nimetumwa Mahero huko, Mahero anatufukuza hapa, tunakosa amani kabisa, sijui mimi niende wapi na watoto wangu. Natafuta watoto wangu toka asubuhi, sijui amepotea wapi. Wewe mkubwa huko juu, tuangalie jamani, sisi tunakufa, tunakufa jamani, mishale, tuingiza mishale sisi. Sijui tufanye nini sisi jamani, tuhurumieni sema, ni haki yetu, nyumba yangu jana ilivunjwa, ilichomwa, masufuria yangu, nguo zangu, hata sina nguo hata kuvaa, nguo yangu ni moja imewekwa mwilini. Tunaona ni mateso sasa haya yaliyofikia, kwa sababu tunakuwa tunazikana kwa sababu ya vifo ambavyo hata kama DCI hao ni vitu wanajua, huyo DCI kama wataleta Wapokoti wafume watu, sasa si ni vitu wanaelewa. Watu wanawekwa mishale, mishale haijulikani na sumu, haijulikani ni vipi, mtu anadungwa mshale tu kienyeji. Bwana William Ruto, jaribu kusaidia huu upande wa Msumarini kwa sababu kuna shida sana. Lakini tunapata shida sisi kila wakati, tukele tukijenga nyumba zinakatwakatwa, zinabomolewa, watu wanafukuzwa, watu wanakatwa mapanga, watu wanapigwa mishale, mpaka ndipo serikali, nani, mapolisi wanaitisha Masai tuje tupigwe nani, mishale. Mpaka wengine wako hospitali, nini, Kilifi huko, wengine mpaka jana walipigwa mishale, mpaka leo pia wengine wamepigwa mishale. Mpaka wanaingilia pia maboma mengine yenye nani, wanatuingilia mpaka, yaani wanatuingilia mpaka hatuna amani. Sisi wamama tunateseka. Sisi wamama tunateseka na shamba letu. Sasa sisi tunahangaishwa na polisi, sub chief, DCI wameshikana pamoja, wanatuhangaisha. Sisi tumekaa hapa miaka yote hapa, tumezaliwa hapa, tumefukuzwa. Hii shamba hii ina ukubwa wa 162 ekari. Sasa tunashangaa, si tuende wapi? Maana tumezaliwa hapa, tumeishi hapa miaka yote. Polisi kila siku wanakuja wakitupiga, wanakuja wakitutia mishale. Maana mimi tayari nilifungwa mishale miwili, nikasonwa hapa hivi. Mishale miwili hiyo nikasonwa, sasa hii ndo naelekea kupona, na kuna mwingine leo tayari amefungwa mshale. Jana kuna mwingine pia hivyo hivyo alifungwa, wawili walifungwa mishale, wako